Charja, so inniu bémuid ag arc Aisghairm Acht Aontais so lemuid cé hála agus inniu an spric an ranga na bhhailin a héagfáil teige hep an achta seo, okay? Céan banar irí leis mar a ddíirí le Donal O'Connell han fuscos na gastraga, winch mas so tamid gur héagfáil céan ba nar irí leis Aisghairm Acht Aontais a winch ma. So, nur a hen preach na fanally, tumishi giri gunyani ship tabla, ag minu na fan o shaw heis, okay? Barty act an Connolly, so nur ruddy a ren Donal O'Connell hien, aspataki acta, realtus jinglecha, clun tarav, skilchnish na herni oga, August factory in Vanaha ella. So tamig giri gumino ship gakyan e dabla, Kirshin and Arja or Google Classroom. So, fi factus na Aisghairm fi lan shawl fi na achtig daiji ac inye actus ada hep an actus sa jury. So, fini jay dada cwg bisha hart. Is leir mar shinda garo rinch factory a gesh the chep factus na Aisghairm agus plehi mud shaw in sin curlahar inyu. So, a dweud fawr Camajak or Donal O'Connell a hien agus na barty acti mechi a vi ege. So, mechi na mechiart a vi ege, okay? So, an pre-rud na rinche achrish or hectagi na fisculcha. So, rinche usajas na tactagi canan kiena a vi an usajege le lin factus fiscult na gatsagak. So, mar hambla olcarniha, blian na Aisghairm, compandus na Aisghairm, keys na Aisghairm, agus bruhuracht. So, Sean na ruddy a like a vi an usajege and na achtig fihiji. Agus, na Jan Jarmut, vi sé ag play le peil a vi in sa realtas nur vi Donal O'Connell or Lord Fisculcha, so vi an realtas clachtia leis na tactiki seo, agus vi siad bí sacu cajé vi bon ige garo sé géir brew occur an realtas hun gelu. But vi ahru cohex an seo vi agus chiefly much ni runner kina takiacht on fahanya buscult or Aisghairm Acht Aontais vi dini skilcha an cash agus vi an realtas on wonderful vi realtas nís jinglecha on. So Lúir sé a jebiach fásta fudura Aisghairm Acht Aontais so cílíonn sé sin bhí sé gona chebi, rudí tá chebi ní hégat a láchar mar hampla tá gra chebi tá mohain chebi ní hégat a láchar so ní cílíonn sé sin bhí sé a gona deiliar nó mí heilir fudura cébi gceis a Aisghairm Acht Aontais níor lag sé ma céar go bhí gceis agus dobrí seo leis na túhannaí go pointse ach níor obrí sé leis an realtas agus dúsaid an realtas seo ina éan. So, rudí a rin Donal O'Connell na chia sé an éan acht na hoscoile rud a fléimid sa rang journa so sin an tactic a bhí ag peil maidir leis an bata agus an mac an jarg agus bhaí sé óscoil na nua mefarste a gorki agus an nailih. So, a chia sé an éan acht na hoscoil agus fléimidir faoi céim fa a rinne seo agus cruú sin as Aontas leis na hairní óga agus bhí sé brach go mór leis na hairní óga lin an achta seo. So cruú sin skilch in é sin agus cur sin le chep na Aisghairm. Ina chuid óráidí bhí sé go de bruthúracht a rééis agus cur seo de sort seachtas pleitiacht agus cur seo agla ar Protestantí. So bhí go leor Protestantí liberalthe a bhhain nach go lá a bheith páirteach in san achta sin. Na Jan Jarmud, Darkmature Sampla, an Chachan Chicaicha for Dúchlan Walla, Sean Nur, Derjeo or Barlev, a bheith over Sclawi had no Wasi, Marseer or August Fichigir Nis for Agony in a cud orgy of Krishnas, Dogalore, Dini so Dúchlan Walla. Bullet trummed and Conalach of a Nur Kinche and Ulcrny occur Cal, August Nur occur a Brisune, so Argy Mudger Clun Tarav, Kershay and Cornishan Urkial, Nur a Dirch Peligoshin Nidin in Play, Kain Shake Lord Takiak Marialershin, August Woki Galor Dini Garo, Nakro and Conalach Sasta, Bart a Yanni Durer a Breher, and Groshe, Land the Belbon, August Nakroshe Darira, August Fruda Kije Abishe Ara. August Curry Brazun, Fosta and Asian, August Rishe Brazun, well Kyle. And factus for new mar bhí sé breú ní sé abal ruí a group.
Basta bhí sé rá héchanta leis an rialtas inné seo cóhair teachleitfield agus rinn sé iart an cógúlaíocht leis na foiigeanna a bhainú, thosaí a scéalna analíse agus meastahan ag ma agus cail sé takeíocht agus na hairnaí óga, so sin factor eile. Hepar foiinniu agus luas an achtais a bhainú ar heachta maithas presún dá, so nuair bhí sé presún, ní bhí sé de brodí a rachtal nuair hana sé ma as presún bíon foiinniu cailte. Lag sin na banchlá den naisnachas bunreachtal a thug déis dá teacht aráis níos leidre níos muile sa chéad. So factor eile bhí an na aspa takeíochta. So ag comparaid le factas fuscailt na gataach ní bhfuil sé ar abalta an air sin takeíocht a bhálú ag comparaid leis na 8 fichidí. Go teige bhil protestúní gair a protestúní an tuaisgurt dohar óráidí lesan de sige bhí áras ar protestúní faoi bheas siad goró sé ag treidir son náisiún catagach airnach agus bléim seo hana bhíon a ní fuscailt na gataach bhí an naisiúnachas agus catagachas fute lena chéile agus bhaid go leor protestúní nachú siad abalta páirteach acu in a gursaí naisiúnachas in sin. Bhí aspa takeíochta ag feisirí parlamente agus ón rialtas agus léirú seo an 8 nuair a cail an canalach vóta ar Aisghairm go trom níor athraí seo sna 8 dehidí. So nuair a bhí sé an máin fuscailt na gataach, bhí go leor pólaiteoirí sasanathe ar son fuscailt na gataach, bhí siad aontaithe ar a son, bhí siad géirí cursaí realaún a lasú, ceartaí realaún lasú, agus ní ró seo fíor le Aisghairm, ní rón ar sin daoine i London ag takeú le Aisghairm Acht Aontais. So chur an canalach Aisghairm Acht Aontais os cór na parlamente an 8 ceair agus ní bhfuair sé ag trá ach bóta. So léironn sin nachró nóir daoine i London ag takeú leis agus chur sin isteach ar an achta seo. Gael peil an 8 fiannaí ach ní bhfuil sé an géalaí de Aisghairm, bhí sé sasta cóéigean nó brú a úsáid agus ba heidir go takeíocht a cóaracht aige. So bhí peil omlan an éan Aisghairm Acht Aontais hill sé go gurtha seo dearú le impreacht na Breataine agus bhí sé sin i géirí impreacht na Breataine a céimhnú agus bhí go leor takeíocht aige óna cóaracht óna fartí híon chun seaú in éan na Aisghairma. Agus cé go takeíocht óna gra hagart ní ró an takeíocht céanna ar fáil ó cléirlachas na haglaise, cé gur tháinig Michael amach agus leor sé sin ar sin na Aisghairma, ní bhfuair sé an takeíocht céanna ón cléirlachas na haglaise is a bhfuair sé in na 8 fichidí ar sin na fuscailte. So chuir sé isteach ar an achta seo go cinnte. Rud eile a chur go mór a bhí teannair aige ar an achta seo na rialtas jingleilte. So rialtas peidafí ghlac sé sin seaú jingleilte nó seaú leidir in éan na Aisghairma. So le linn na fuscailte bhí leath ar son fuscailt na gataach. So bhí leath don Parliament Hall Westminster ar son fuscailt na gataach in na 8 fichidí ach ní ró seo early le linn factas na Aisghairma, ní ró sin fear agus góréis an pointe seo a churnuil ach go muidir gcónaí ar an bóta a bhí an 8 ceair nuair a chur an canalach Aisghairm os cór na parlamente agus níor bhótail ag tráthach ar sin agus sin daoine ó fartí sa híon. So ní ró íon takeíocht ige ó fartíthe Westminster agus ó chromlach feisirí na hÉireann. So ní ró an ar cína takeíochta an in sa Parliament. Ba fáileteoir pragmatach é agus rinn sé ar cóabrú leis na foiigeanna ach nuair nach ró torthaí dearfatha le sonraí cheantaí sé ar an agóidíocht a rééis. So cóthachar teachleitfield rinn sé tríala sin, but nuair nar bhain sé mór na maithas cheantaí sé a rééis ar Aisghairm Acht Aontais. Bhí an rialtas ré le cóéigean nó le fórsa a úsáid leis an canalach a stopú, so mar hampla bhí a péil brasastra, saidrí a chur clúantarmh agus an olcrúne a chur ceall, agus an canalach a chur brazún seo rudí nach nearna siad in na 8 fichidí, ní ró ó canal ag dúil seo, híl sé go leanhead an rialtas an patrún céanna is a lean siad in 8 fichidí ar sin na fuscailte ach níor reagar siad é ar an dóid céanna bhí péil an difriúil an uirí seo.
Bhí péil clachtaithe le O'Connell agus le éire bhí sé sin bra clachtaí le chusaíar an cai sé sin treisi mar fórúnaí nuair bhí Wellington a gceanna so bhí an chumach gur chusaíar. So bhí sé clachtaithe le teachtaí O'Connell agus tá agin gur bhain O'Connell ús just na teachtaí chéanana so bhí sé ré in áíire de O'Connell agus ghlach sé freigra seaasfach in éan O'Connell so cilíonn freigra seaasfach freigra níos leidre. Cur sé dúchlan faoi bruthachtaí Channel nuair dógur sé olcrniú clúntarmh méid lehaach, so tá agin gur O'Connell ag buintú san just bruthracht le linn fuscos na gateach ach beidir go ghlach sé céim níos fuide nuair mar hampla nuair óhain tú sé just teanga níos fóraigení in nuchlan wala sin óráid clúteach sé get ag gorcaí in Aisghairm Acht mala nuair dur J gur bar buasí mar siar. So when péil úsáid as sin mar leiscail chun clúntarmh a chur ar ceall. So Gail O'Connell agus níróin status céine ag éis so nuair dúirt ó péil réit tá clúntarmh in an dlé. Big Lord in Iraq just land Ray O'Connell, Cur dúchlan rih péil, but Gail O'Connell mar níú sé géirí fóraigin úsáid in RB mar is neisneach bunreachtúil é. Agus cail sé go takeach mar gealar sin híl daoine gur chuir seo cum lagur O'Connell agus nachró sé sasta bart a dhéanú de réir a bhríthir. So sin a rééis níos mó fuúda freigra seaasfach péil. Rud eile a rinn péile bhí an defriil ó uscos na catteach na bhí policy aige an mac an deag agus an bata nó an card agus an bata. So bhí sé sin ag ghlach sé seaasú jingleilte an éan Donald O'Connell ach fásta when sé úsáid as an card nó mac an deag tríd lasíthe a chur So bhí sé géirí beidir lochtaíachta í Connell skilt iad a skiltú agus díirí leis. So han takeach na haglaise eil very péin jotas an realtas dá clearscoil manúd ó 9,000 go dtí 20,000. So rinse sin han takeach na haglaise eil. Thug sé 3,000 a réis do hógal agus choirí forgniú fástad an aglis. So in sin bhí níos mó bháil den aglis sas de taú le realtas na bratní ar agus fásta rodel an airtí acht óscoile gur bhaí sé óscoil na nua in Belfast a gorcaí in Naileh agus bhí na hairní over sun sin bhí O'Connell in éan sin agus cruí sin skilt in san achtas agus ligí sé factas na Aisghairm rinn sé an achtas níos leige mar gealar sin. So seo an top an pointed dearnach tamscoil flé so Johnny Shiv and Shaw and he and Daughtry cethair pointe agus Johnny Mudge and Dad Midjarton is an tragéirí ráda Johnny Mudge and Dad chean Shaw le chéile ar an rang beo. So an pointed dearna na allcrniú clúntarmh. So tugad fis go mé agur mílite an allcrniú seo fléime sin hana féin gur bhain gur chur Donald O'Connell cum a bhílite ar na allcrnithe runní sé aitna táhada a starna haireann agus bhain sé ús just mar clú mar hampla daoine ar bhain capal agus thug seo leiscail don rialtas cosc a chur an crniú so marir sin dúirt péil arc tan na allcrniú seo mílite agus bhhailinn tamscoil clúntarmh a chur ceall. So curry glór sidri go clúntarmh ó ar na Bretagne agus Barty an Conalach é chur ceall bhí sé géirí dúirtú fola a haint. Mar náid an dearmid mar dúirt mé is neisneach bunreachtúil agus tá sé a gcónaí in néadan fóraigin cé gur sé buintí ar bruthracht, but ag dúireann le bhí sé in néadan fóraigin. So léir seo go leor de leanúna nó lochtaíachta nachró sa teanga leidir agus nóthradí lasanta ach buchaint. So cilíonn sé sin nachró nach chaint níú sé sásta bart a dhéanú de bríthir bhí sé lean de chaintteach níú sé lean de gríomh. So Kyle O'Connell a lean funniú agus takeíachta do bhhair seo agus chuir i brisún é fásta. Agus nuair bhí sé a brisún níú sé an món factais, so a rééis céanna Kyle an factas funniú agus takeíach mar sin. Bhí an cinenne seo ag teach le seaasú bunreachtúil an Connolly so rinn sé seo mar bab neisneach bunreachtúil é gcónaí níon fóraigin. Agus daontí na hairní óga leis. So tá mé géirí armh an tabla a dhéanú leis na fána seo lenas híon dá trí cethair fag an dacead dearnach sin go dtí an rang ar an cearín, má tá ceisnar bhí agah
Glachta chu deama éisteéis leis an chu lethir seo agus chur céistearm ar an stream mata sé de dhé. Mai sibh.